Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket adati nga mismo dito barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Kas makita tayo mga ka-JCQ ket impakita dito may isang residente iti nadakamat a lugar. Iti detoy napasaranda. No makita tayo ket nakadado nga ngilaw nga dimket iti karitoy nga sako. Mga ka-JCQ nga ditoy ket adda iti inkabilda nga no dumket DJ Ngilawen ditanan maipigketen mga ka-JCQ. Sat gapuna nga iti karita gundaway ket sigon ti na kasarsalita tayo ket sapay kuma tama ikan iti solusyon na daytoy nga problema da. Gapuan na natahan lang nga isuda itagreklamo no diket digiri so amin nga lumugar iti ayan tayo iti karita gundaway mga ka-JCQ. Inti boyain daytoy nga damag mga kaibigan. Agrek-reklamo dagiti lumugar, iti barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte, gapot ti kinaado tingilaw apas pasarenda, iti karagitoy agundaway, ada ito'y ket patsyenda, nga aggapo karagiti poultry farm, nga adda, iti paset tinadakamat a barangay. Sigon dagiti sumagmamano, anakasarsarita, ti JCQ Online TV Channel, haanda pa yan a maimas ti mangan, tangamin, ket umunamet kanon, dagiti ngilaw nga agdisso, karagiti taraon, ama idasar, karagiti lamisaan nga inda pagpasaran. Iti pinagturong ti news team, ti JCQ Online TV, iti barangay Mumulaan, ket mismo, anakita, dagiti nakadado ang ilaw, karagiti pagtaenganda. Kasla, kinitata Marcelino Bagasol, asigon kanyana, ket isalakan na pinggan na, wenno bugawen na pinggan na, kabayatan amang manganda. Nakaruarod sir ta may panggap ka data pultre. Kaya ni po di bagyaw, di pag-reset tingila, kas mo ila umadumang nga umadaw. So nag-resolution dati barangay, ay pandya munisipyo. Tatati ko na makan ni Mayor, muna pa yung kasarita yun ni Tagderan. Una na, kaya so desisyon ta di Domingo, ayaman daw ma. So napandangan mismo da kapitan sa tinapan nangigwa pa di sumunda. So kayo na sa tata idi kalpasan ti bagyo iso lang iti panagado tingilaw nga mapaspasaran nyo dito. Tunggal harvest da sar, tunggal ko ti harvester, harvest da adulat tang ilaw. Yung bagi di ko di na bait pa data pultre, talungal daw, mapsa dan ko ding, mitatamot ng manuwalawas bumaybayag mag. So, yamok, ikunan ni sanidad mi di sar ka dayay, di dan sa kuhaan ti pa nag-spray da ka dayay pagiplugan tingilaw dayay kung amin iso magwaras da. So ano iti kas lang maipadano nyo tata di tapnon di kas taket masolusyonan dito yung problema yo ti kinaadok ngilaw tata. Ay kuhaan da ko dayay rubangan da nga rami dyan natam na tigas ta kahanalo na agadok ngilaw sir. Di mo pa'y di maimas ti mga ano no, ko ata, munada magtapog peta ko no, di ka mandaan ka, labayan da mo talabayan. Ay ka, di pa'y di kampay agaw ti Luzon, sir, gagaw labayanan ta, di mo kuting ilaw no. Di mo masiputan. I-plaster mo ta, sidang di ta ka daw tapugan mo tingilaw, so pamay amen, gaw-gaw labay na, bugaw-bugaw mo ti kananan. So Bugawan na labay na. bugawan na labay na sir. Malok sa launay kano, ti maysa nga OFW, ngay may nagbakasyon iti pagtaenganda iti barangay Mumulaan, Paway, tasigon kanyana, ket madinamatan ma-enjoy ti umay aginana iti lugar da, tangamin, ket agbugaw met tingilaw ti obrana. Dumawdawat ti OFW, kadag iti masaknan nga ahensya, tasapay kumatama-aksyonan da daytoy a problema, dagiti pada na abo barangay, iti barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Naputa nakadado nga ngilaw manipud pa idi simmang putak idi February ket ibagbagada pa idi nga nabayag kano detan maawamot maka-aksyon ta diya kamuno ano ti problema. Ke inaldaw nga nakadado ti ngilaw di kampay makapangpanganen ata umununamot tay ngilaw da kami nga manganen. Dakam ti kakaasi uray kumakayat mo ta ginanak di ka mo makainan na ata dagita mo ngilaw. Isuda mo ti mang riribok.
sapay la kumaata adda mga aksyon kaday tata na dati pay salon at me ngamin. Wen adda ko dati permi nga nakadado ti bigat, permi nga nurumwar kang ket nakadaduda. No pananganan permi nga umati buor dia uray ka lang nga agbugbugaw ita ima mo nagbibit ka nga mangmangan ata umununada nga rod nga kunak. No pay daddo magpawda pa yan talot-lotwenan. Nakaro. Ano itipatyan nyo nga paggapan dagito nga ngilaw? Ti amok ako dagita poultry nga kwa. Nga naipatpataadar dita jaka mo ano asino takin bagbagi ata nabiitak mo pay nga simmang pet. Kun napansamot in reklamo da dagita bumarangay ket awan samot ti kwada ta. Wen awan mo ti action da iso nga impopos mid tayan ta Facebook na ta. Permi mo nga maimber na kami kada kita nga ngilawon. Tinurong met ti JCQ Online TV Channel, iti opisina ti Sanidad, iti Paway, ket sigon ti Municipal Sanitary Inspector, ket napanda benisita, dagiti poultry farm nga adda iti barangay Mumulaan Paway, kadwana, dagiti adda iti biyang ti Provincial Sanitary Office, ti Provincial Veterinary Office, Senro, Mayor's Office, pakairamanan, dagiti barangay officials, iti barangay Mumulaan. Sigon ti Sanitary Inspector, ket adda ngamin kano na perde abubungan, ti maysa a poultry farm iti Baguio Egay, adaytoy kano, tinangbasa, dagiti lugit, dagiti patpatanuren da, adaytoy, ti rason, nga imado, dagiti agbalin ang ilaw. Ngem sigon met, kani Mr. Mike Takderan, agtagikwa, ti maysa adakkel a poultry, iti nadakamat a lugar, ket napintas, ti pan nakaimanage si poultryda, ta sigon kanyana, ket handang ipalubos nga adda dagiti agtaod ang hilaw, iti lawlaw ti poultryda. En baga na pay adinayaw, dagiti napan ng bisita itay kalabes ti poultryda, anadalos, ken awan, dagiti ngilaw nga agtayab-tayab, iti lawlaw, ti iman manehar na a poultry farm. Kinagpaiswanan na, dapat kita nag-post ti social media nga tit pictures nga nakikita nga tilang pagkukuak awan mo ti in-name drop da ijay nga nagan ko iso nga injak mo't mabalin nga sungbatan kita post da ijay Facebook nga no da kumanang hindi name drop kanyak ijay mabalin ko right away nga sungbatan kin awisek paikit di kuma di jay poultry ta makita na no anat sitwasyon di jay poultry nga bagbagada nga adot ngilaw na. So, siya, product at tamot, uray pa no, impronto dito iyo may mon Sir Joey, tamok mo't nga concern kayo ati, aglawlaw, agtay ko nata yon, hantay mo't nga imay nga nag-business apo dito Paway, nga umay mangiruruman, ti pada tayo nga tao, ta, amo tayo mo't no kasano tayo nga agtulong, ti tattao, no daan tayo laki di isang kabasit. Di may bagak lang apo regarding kin DJ ibagbagada nga Shakti paggapuan ti ngilaw. DJ poultry apo almost 15 years apo nga agme-maintain ti poultry mi nga kunada nga kadaytoy kano adot ngilaw ko. Ket nabayagan apo nga damdamag daytan ket siyak pay ti agaw awis kanyada nga no gibagada kumatkas jay umay da kitaan di jay poultry umay da di jay ta umay da kitaan no anat sitwasyon no agpaypay so da jay damdamag tat no talaga ko mga kas jay latika adonan apo umay da kumadjay open di jay poultry mi apo siyak imay ni Dr. Loida may nagbisit di jay may pa iti DNR apo gapo dahi makikita da nga post ti social media but pagyamanak ta dahi bungad pa ilaang ni doktora ti probinsya ni doktora tayo ti probinsya may parang ti digiti kwa kunana idi sumungad ijay kunana amo yung samot nga umay kami ta apay nadalos kin awan makita na nga dagitay adung agtatayab nga ngilaw ket ti sungbat da tao kunana ma'am daytoy ngamin ti instruction mi addaman ti pupuk mi kinawan talagang agme-maintainer kami nga gis-spray ti aglawlaw kunana. So dayjay regarding met dayjay ko apo dayjay imbagada nga naperdyan kami
because of Bagyo Egay apo, nabagyo kam nga talaga. Naikat DJ bubong mi. DJ galbati banda na tilaod ket tasimbrot kinakadado nga danom narba pa DJ bubidami. So DJ no talaga nga i-analyze mo apo no tumtumpungam lang nga pampanunutin. Ag-produce nga talaga tingilaw DJ kasi DJ danom nabasan DJ dry nga lugit. So expect mo DJ but it doesn't mean apo nga binaybay ami DJ building mi wenno DJ aglawlaw mi. So right away after ni Bagyo Egay inayos mi nga dagos DJ bubong impix mi but DJ bubidahanan ata tikayat ko lang ket may closen. Then tapno maka-umpisa kami ulit nga makapag-maintain tapnuhan lang nga produce ti adu nga ngilaw. So DJ reported apo from the barangay captain ken digiti apo nga kagawad nga imbagak kanyada nga nabagyoak ta dedi kapigsapay dedi tudtodo apo talaga nga naglayos adto ti danom nga simbrek pati DJ 1 and 2 buildings ko talaga sinarek ti danom. Iso nga tinamay akmatan apo idi time nga kasjayan ti pasamak. Siyempre alam ko naman na kung paano ko laruin i-manage yung para hindi kami magkaroon ng problema. So ang ginawa ko, nag-order ako ng maraming gamot para lang mapatay yung mga uod at hindi mag-produce ng langaw. So ti ko kaugmat lang apo, no DJ pa nagibagada ng aming adu nga ngilaw. No inkay kitan ja poultry apo aktual, han nga kaslaken DJ ibagbagayo tatta. When ta tikait ko kumano no talaga nga na in-name drop duck lang kuma DJ nagposti ko talaga nga awi sa kisuna ija poultry. Ta makita na no kasjay kaado jay bagbagana. Kiti iso nga siya hanak nga datay imay ko nakulita ka po hanak nga nagbusiness dito yung lugar tayo nga umay mangirurumen no di tay ko nakon adamot tiri nami apo adamot ti puso mi kas pag-ammo ti kadwan nga nayat tayo nga tumultulong tipada tayo nga tao. Dahil lang ang Sir Joey. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.